Para llegar a esta ruta tenemos que cruzar un canal como de 200 metros aquí en Bosques de Santa Anita. Avanzamos un poco más y damos vuelta a la izquierda. Es la parte más pesada, subir en la arena. Vamos para allá, primer cerro. Ahí está Cerro Viejo y vamos a ir a esta tercera montaña. Aquí es la segunda cumbre, vamos por la tercera que está más lejos.
Llegamos. Llegamos al tercer cerro, es el Cerro de la Campana, aquí en Tlajomulco. Por allá está Torre 1. Y acá enfrente está Cerro Viejo, cubierto por las nubes. Pues listos, ahora vamos a bajar.